Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 7 tarík Julai mac 2026, Mongolbaror hóborot onorá bekkúnoré estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai GRF USA hóboror surhi ókkol. Aijjar hóboror surhi: Militeri kaunsilor zulum, Rohingyar perecan. Bangladecor hókumotor toiyari Rohingyar ripatriyeconor babote. Doromoro zoddonor zoriya lendslaidor mazé Rohingyar moot. Aijjar hóboror hulasa: Myanmar Arakan stetor bútottún mozlum Rohingya ókkolóre 2016 de 17 salot mazé héndilla Rohingyar uore jenosaid edde, kotole am edde, rep edde, seksual herasment edde, caild ebiyus salai de híyanor fúañti Rohingyar uore etnik mainoriti, koum forok, zat forok gorí, óne héndilla dórmo forok gorí Rohingya ókkolóre bair gorí diye de híyanor fúañti 2024ot mazé Mog hátiyar dóijje de dait terorist ei Arakan Armi ókkolé héndilla beca beci lorai ókkol gorí Arakan stetor bútottún militeri kaunsil ókkolóre bair gorí diye de híyanor fúañti Rohingyar uore sekend web jenosaid salai de híyanor fúañti. Ar ekonor thaimot militeri kaunsil ókkolé beca beci lorai ókkol gorí héndilla Arakan stetore wafes héndilla militeri kaunsilor kobzat loibolla buli beca beci kucíc gorí óne héndilla beca beci cóor ókkol asé de héçe bútore Mongdu edde, Butidong edde, Ratidong edde, ar héndilla Saituet mazé ekonor thaimot héndilla kobzat gorí félai de, hás gorí Saituet uore beca beci zulum ókkol salai zadde militeri kaunsilor torfóttun héndilla Rohingyar IDP kemot edde, ar héndilla Rohingyar héndilla fottek góre góre héndilla militeri kaunsilor torfóttun cek goittó gola foribó buli hoiyóne fottek górot mazé militeri kaunsilor torfóttun cek gorédde híyanor fúañti. Ar héndilla Rohingya edde Rakhine edde Hindu ókkol héndilla Mog hátiyar dóijje de dait terorist ei Arakan Armi ókkol loi hát asé buli hoiyóne, ar héndilla Mog hátiyar dóijje de dait terorist ei Arakan Armi ókkolóre net ókkol der buli hoiyóne Rohingyar yut edde ar héndilla fottek góre góre cek gorédde híyanor fúañti Rohingyar uore beca beci zulum ókkol salai zadde híyanor fúañti. Ar héndilla gelde haliya cót foijjonto Rohingya ókkolóre gereftar goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkolór uore ekonor thaimot espesifik beca beci zulum ókkol salai zadde híyanor fúañti Rohingyar torfóttun héndilla Saituer torfóttun héndilla beca beci GRF USA r midiyar timoré perecani zahér gorí aiyédde híyanor fúañti héndilla Saituet mazé ziín niki Rohingya ókkol asé híinor torfóttun ekonor thaimot beca beci duar aros goijjé de híyanor fúañti óne Rohingyar uore ziyán niki zulum ókkol salai zadde asé hénnanoré bon goríbolla buli joldittú joldi héndilla Fortify Rights or edde UNHCR ore ar héndilla dece bidece beca beci riport ókkol zana zadde híyanor fúañti GRF USA r presidentor torfóttun beca beci héndilla riport ókkol oinno oinno decót mazé zana zadde. Hás gorí Rohingyar uore ziín niki Saituet mazé héndilla zulum ókkol salai zadde asé hénnanoré joldittú joldi bon goríbolla buli beca beci oinno oinno dec ókkolot mazé dorhás ókkol goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingya ókkol ziín niki Saituet mazé asé híin gelde haliya cót foijjonto gereftar goijjé de híyanor fúañti ar héndilla Hindu edde ar ziín niki Rakhine ókkol asé híinoré beca beci zulum ókkol salai zadde Rohingyar fúañti. Hás gorí hítara Mog hátiyar dóijje de dait terorist ei Arakan Armi ókkol loi hát asé buli hoiyóne héndilla beca beci zulum ókkol salai zar buliyó riport mutafek zana giyé. Yián óilde Saitue riport. Mozlum Rohingya refuji ókkol ziín niki Bormar zalem hókumot ókkole héndilla zulum gorí Bangladecót duñrai diyé de. Ekonor thaimot Bangladec Cox's Bazar kemot edde Noakhali Bácansor dhiyat mazé Rohingya refuji ókkol toitta sáhara loiyé de héçe bútore lamba thaim foijjonto sáhara lowa foijjé de híyanor fúañti ar Rohingya ókkol nizor decót mazé wafes firi zaibolla buli Bangladesh Nationalist Party ar Bangladecór Prime Minister Mister Tarek Rahmanor torfóttun edde ar Bangladecór zibá niki Jamate Islamor President Doctor Shafiqur Rahman asé híbar torfóttun edde ekonor thaimot mazé Rohingya repatriationor babote hás gorí United States of Americar President Donald Trump loiyóne mocwara goríbolla héndilla asé buliyó riport mutafek zana giyé de híyanor fúañti ar dece bidece Bangladecór hókumotor torfóttun héndilla dorhás ókkol gorí zadde híyanor fúañti hás gorí United States of Americar President Donald Trump oreyó beca beci letter ókkol edde ar héndilla dorhás ókkol goríyone zadde Rohingya refugee ókkolore nizor decót mazé UN safe zone loiyone edde ar héndilla nizor rights loiyone hás gorí nizor decót wafes firi zaibolla buli Bangladecór BNP Nationalist Party ar hás gorí zibá niki Jamate Islamor héndilla President Doctor Shafiqur Rahman asé híba edde Bangladesh Nationalist Party, BNP r chairman Mister Tarek Rahmanor torfóttun hás gorí beca beci héndilla dorhás ókkol goijjé buliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingyar torfóttun edde ar GRF US er organizationor presidentor torfóttun beca beci cúkuriya zanaiyé dé Bangladecor hókumotoré, hás gorí Rohingyalla bóli báfa sinta gorí zadde híyanor fúañti ar héndilla Rohingya refugee ókkoloré lagatar modot gorí zadde híyanolla bóliyó Bangladecor hókumotoré edde pablik ókkoloreyó beca beci cúkuriya zanaiyé bóliyó riport mutafek zana giyé. Yían óilde Bangladesh Refugee Report. Mozlum Rohingya ókkol Bangladecót mazé hás gorí nizor foranoré edde ar héndilla nizor iman basaibálla bóli aiccé dé héçe bútore Rohingya ókkol ziín niki Cox's Bazar eriyat mazé ekonor thaimot refugeer kemot mazé táikke dé héçe bútore kemp 15, Jamtoli, Block D, Sub Block D3t mazé gelde háliya raitor 2ta bade beca beci zor onor zoriya haindá báñgi one 10 zoinna femilit mazé hás gorí báñgi foronor zoriya sair zon foijjonto manúic ókkol nuksan óiye dé héçe bútore aró dui tin zon foijjonto manúic ókkol hás gorí femilir torfóttun héndilla injuri óiyone ehónor thaimot asé dé héçe bútore MSF or hospitalot mazé bótti asé bóliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí ekonor thaimot Rohingyar kemot doromor zor óiye dé híyanolla bóli beca beci Rohingya ókkol ekonor thaimot mazé gór loiyaré edde ar héndilla haindá ókkol loiyóne beca beci musibotor hálotot asé dé híyanor fúañti beca beci dhoror hálotot asé bóliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí Rohingyar kemot ekonor thaimot mazé nizor gura gura fuain ókkol hás gorí sóori rakónnan beca beci zoruri óiye dé híyanor fúañti héndilla gura fuain ókkol beca beci mora hálot edde ar héndilla faní bec zoimme dé héndilla zagat mazé mora lot fadde híyanolla bóli GRF US er presidentor torfóttun hás gorí Rohingyar héndilla murubbi ókkoloré edde ar héndilla youth ókkoloré beca beci request gorí zadde hás gorí Rohingyar gura gura fuain ókkol sóoli rakíbolla bóli. Ar héndilla gelde háliya Jamtolit mazé ziyán niki femilit mazé landslide onor zoriya sair zon foijjonto manúic ókkol moot óiye dé asé híninor femilir torfóttun ekonor thaimot mazé beca beci perecani zahér gorí aiyér dé híyanor fúañti hás gorí Bangladecor hókumotoré edde ar héndilla UNHCR edde protection team oré hás gorí beca beci request gorí zadde ar héndilla cyclone team edde héndilla Rohingyar kemot mazé ziín ziín niki héndilla haindát edde ar héndilla musibotor hálotot asé dé gór ókkoloré safety di zaibolla bóli GRF US er organizationor presidentor torfóttun beca beci request goijjé bóliyó riport mutafek zana giyé. Hás gorí GRF US er media teamor aros Rohingyar kemot mazé héndilla beca beci faní onor zoriya ekonor thaimot gura gura fuain ókkol báci báci mori zargói dé híyanolla bóli héndilla nizor fuain cúain ókkoloré héndilla sóoli rakíbolla bóli GRF US er héndilla media teamor torfóttun beca beci aros roilo. Yían óilde Refugee Report. GRF US er Daily News oré sóiya ar fúnoiyaré dilor bútottun cúkuriya. Aró ei video uaré like, comment, share gorí diyóre ar channel ot mazé notun óiye dé óite gile subscribe gorí diyóne face tákiban bóli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.